Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her derde deva, bağışıklık güçlendiren, hastalıkları kovan buz küpleri hazırlayacağız. Burada 150 gram kadar taze zencefilim var. 100 gram kadar zerdeçal var. Onu da taze olarak veya toz olarak kullanabilirsiniz. Öncesinde kabuklarını güzelce çıkaralım. İster bir kaşıkla, isterseniz bıçakla çıkarabilirsiniz. Yalnız zerdeçalları kabuklarını çıkarırken mutlaka eldiven kullanmanızı öneririm. Ben bu kadar ellerimin boyalacağını hiç düşünmedim. Bilseydim öncesinde mutlaka eldiven kullanırdım. Çünkü 2 gün kadar elinizden çıkmıyor. Sarı boya oluyor eliniz. Eğer taze zerdeçal veya taze zencefil bulamazsanız toz halinde de kullanabilirsiniz. Özellikle soğuk algınlığına, gribe, öksürüğe çok faydalı. Gerçekten eğer ağır gripseniz bile daha hafif atlatıyorsunuz. Bir tane de portakal kullanıyorum tarifimde. Portakalları kabuklarıyla da kullanabilirsiniz. Ben bazen kabuklarıyla kullanıyorum, bazen kabuklarını çıkarıyorum. Dilimleyip blenderın içine atıyoruz. Limonu kabuklarıyla da püre haline getirebilirsiniz. Çünkü dondurulmuş limonun kabuğu çok çok faydalı. Bazen dediğim gibi kabuklarıyla yapıyorum. Bazen kabuklarını çıkarıyorum. Kolay parçalanması için, blender'ı zorlamaması için önce biraz doğruyorum bu şekilde. Ellerimi görüyorsunuz. Mutlaka eldiven kullanmanızı öneririm. Üzerine karabiber, öksürük için çok faydalı. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Dilediğiniz kadar süzme bal ekleyebilirsiniz. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz. Bir dakika kadar blenderda parçaladık. Püre haline getirdik. Şimdi bunları istediğiniz buz kalıplarına bırakabilirsiniz. Şöyle yeteri miktarda dolduralım. Hem lezzetli hem çok şifalı. Gerçekten öksürüğe de birebir. Evinizden hiç eksik etmeyin derim. Her gün bir bardak içmenizi öneririm. Böyle buz kalıplarını da kullanıyorum. İstediğiniz kalıpları kullanabilirsiniz.
Eğer hiç kalıbınız yoksa birazdan size göstereceğim. Kendiniz de kalıbınızı yapabilirsiniz evde. Şimdi bunları derin dondurucuya alıyorum. Bu şekilde benim malzemem arttı. Evde de kalıp yoktu. Çünkü burası öğrenci evi olduğu için ben de gözüme bu su şişeleri takıldı. O su şişelerinin altını kestim. Bu şekilde dondurdum. Bu büyük olanları da demliğin içine atarsınız. Aile boyu içersiniz. Böyle küçük olanları da tek kişilik bardaklara doldurup üzerine kaynar sular ekleyerek, eğer seviyorsanız tekrardan bal ekleyerek sıcak sıcak kaynar kaynar içebilirsiniz. Gerçekten çok iyi geliyor soğuk algınlığına, nezleye, gribe, öksürüğe. Hiçbiri yoksa bile sadece bağışıklık sisteminizin güçlenmesi için hazırlayabilirsiniz. Çünkü çok lezzetli bir bitkisel çay oldu. Böyle saklama kaplarına diziyorum. Derin dondurucuda saklıyoruz. Bu şekilde şekillerle hazırlayınca çocuklar da bayılarak içiyor. Daha cazip hale geliyor çocuklar için. Bu da kendim o anda düşündüğüm, kalıp olarak kullandığım su şişelerinden hazırlamış olduğum buz küpleri. Bu büyük olanları da demliğe atabilirsiniz. Şimdi hazırlıyorum yapılışını. Bu şekilde üzerine kaynar kaynar su doldurup şöyle 5 dakika falan bekletelim. Daha sonra afiyetle içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kalıptan da gayet kolay çıkıyor. Bu büyük olanları da dediğim gibi demliğin içine atabilirsiniz. Aile boyu o şekilde içebilirsiniz. Herkese afiyet şifa olsun. Tarifim sizin için faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basıp, abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bu da geçen gün yaptığım derin dondurucuda sakladığım buz küplerimiz. Şimdi büyüğünü gösterelim. Büyüğünü de böyle bu şekilde demliğe atarsanız 5 dakika kadar beklerseniz çok lezzetli çayınız hazır olacaktır. Aile boyu afiyetle içebilirsiniz dediğim gibi. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Deneyecek olan herkese şifa olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.